Hello viewers, sob manu ke once again welcome kuri ase mohan la channel tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paise koile like mar napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru jodi channel te notun ase koile subscribe kurile napahoribi. Aji la first khobor tu Nagaland te PM Kisan laga opor te bishi dangor ekta update ahi ase. Fake beneficiaries khan Nagaland te 524 enika government pra paise koina koi ase. Juntu tu hoile 10ta district aru sub division te pra enika paise koina koi ase. Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema pra koi ase ki enika 524 bogus beneficiaries khan la tahan registration bi cancel kurise koina. Etu la opor te sob DAOs aru SDAOs khan ke direct kuri dise koi ase, etu paisa tu recover kurile karne. Etu laga opor te fake beneficiaries khan remaining district te bi enika ase na nai, tahan etu identify kurile karne bi direct kuri dise koina koi ase. Aru kun ineligible farmers khan ase, tahan ke tahan la card surrender kuribi ena koina koi ase. Sema pra koi ase ki enika bogus beneficiaries khan kun khan eligible nohoi, tahan etu bisaribo aru tahan ke genuine farmers khan lo pra replace kuribo ena koina koi ase. PM Kisan Welfare Scheme tu hoile mohan sob manu jane ase, etu 2019 February 25 te shuru hua la ase. Etu te farmers khan tu hoise koile center la side pra, Ministry of Finance pra directly tahan la bank account te 2000 kurna tinta installment sal te di thake, juntu la total tu hoile 6000 thake. Etia Sema pra appeal kuri ase administrative officers aru village council khan ke, tahan ke enika genuine farmers khan enika certify kurile karne aru tahan la bank accounts khan khuli dibole karne, aru enika dusra jaga khan te bi, dusra districts khan te bi enika jodi bogus PM Kisan beneficiaries khan thaki asile, etu identify kurina tahan tu hoile cancel kuri dibole karne koi ase. Etia tak te August 10, 2022 tak te Nagaland te 2,02,113 beneficiaries khan, farmers khan ase koina koi ase. Mohan la NNC viewers khan karne ekta important khobor janai dibo. Mohan sob manu SIM cholai ase. Yate ekta bishi hushar kuribola khobor ahi ase. Apni la SIM card, BSNL hobi, Airtel hobi, Jio hobi, Vodafone hobi, achanak pra jodi tower nathaka hoi jaise koile, apni khan etu operator lote contact kurina immediately apni la SIM tu replace kuri lobi. Kile koi ase koile, ajikali SIM swapping scam koina ekta ahi ase koina koi ase. Etu bishi chuli ase koina koi ase. Etu te manu khan bishi enika paisa tahan lo pra scam kuri loina lakhs lakhs paisa khali kuri ase koina koi ase. Etu kina hoi koise koile, apni la account details khan, apni laga ki ki bank la details khan pai ja bishi, apni la documents khan pa bishi de, fraudster khan tu hoile paisa ulabo koile bi ulabo napare. Kile koile, apni laga SIM te etu OTP tu jai thake, apni la registered number te. Kile koile apni la number tu apni la hath te ase, apni OTP dibole nohoi, tahan ke OTP tu dibole nohoi. Etu karne tahan ki kuri ase, etu manu laga etu SIM tu hoile apni la documents loina, etu Airtel hobi, BSNL hobi, operator lote apni la SIM tu hoile hari jaise, etu block kuri dibi koina enika kurina duplicate SIM ulai na, etu pra enika tahan la phone te laga bishi de, any minutes te apni khan la account khali kuri ase koina koi ase. Etu achanak pra apni khan la phone te enika tower nathaka hoi jaise, nohoile bi enika network naha hoi jaise koile, immediately apni khan la etu SIM laga operator ke contact kurina apni khan la SIM tu hoile replace kurai lobi. Nohoise koile apni khan la bank account khan bi freeze kuri dibi, jodi enika laga apni khan khobor paise koile. Aru enika pra bachi thakibi, aru manu khan ke bi etu awareness purpose karne janai dibi, manu khan ke bi koi dibi. Kile koile yate enika jenika etu moi etia koi ase, etu tu hoile Mumbai te ekta businessman lote bishi dangor fraud hoise koina koi ase. Tai laga kagos khan tu hoile tai kun ke bi nadina, tai laga bank account pra 22 lakhs enika SIM swapping scam pra enika similar way te kurina tai laga bank account pura khali kuri dise koina koi ase. NASA khan pra tahan la study te ena paise koi ase ki Antarctica te juntu iceberg aru glaciers khan melt hoi ase, etu tahan pra puila bhabana kura, etu pra bi bishi jaldi melt hoi ase koina koi ase. Juntu tu hoise koile dunia karne bhal khobor nohoi koina ena koi ase. France te hoise koile ena wildfire pra jui lagi na enika jungle khan bishi julai di ase koina koi ase. Tate 10,000 upor te manu khan etia tak evacuate kuribo lagise koina koi ase. 6200 hectares of land bi etu fire pra julai dise koina koi ase. Etu la upor te tahan tate jui laga tu hoise koile khali ekta jaga te nohoi, bishi jaga te, dozens and dozens jaga te lagise koina koi ase. Etu la upor te tahan la season etu bar summer tu hoise koile bishi gorom enika hoi dikhise koina koi ase. Aru tahan la tate sukha season bi tahan record te puila enika nadekha sukha season chuli ase koina koi ase. Battlegrounds Mobile India gamers khan karne ekta update janai dibo. Krafton khan pra koi ase ki tahan Indian authorities khan lote etu game tu hoile wapas anibole karne pura koshish kuri ase koina. Etia Indian government pra 28 July te security concerns uthai na etu Google Play Store aru Apple Play Store te pra etu game tu hoise koile hatai disile. Etu khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase, juntu tu etia internet te bishi circulate hoi ase. Yate Uttar Pradesh la ekta police constable tu hoishile tai la hath te roti sabji khan ena dhurna public te tai etu food quality tu hoile bhal nai koina etu complain kurina tai etu te kandi na tai breakdown hoi jala dikhi ase. Tai para koa ase ki police khan tu hoishile 12 ghonta ena duty kurina tahan aha piche te at least khawole bhal expect kure koina koi ase. Mangso sabji khan nohoishe hoile bi enika bhal condition te tahan khawole expect kure koina koi ase. Etu tu tahan ke juntu khana tahan ke food serve kuri ase, etu tu hoishile bishi bia quality la ase, kuta khan para bi khabo napara la ase koina koi ase. Etu te kun para banai ase, kun in charge ase tahan ke, etu tahan nijor bacha ke etu khilabo niki koina tai para enika hudi na tai kandia la dikhi ase. Mohan la viewers khan bi jodi apni Nagaland police para sai ase koile, apni khan bi kinika pai thake, mangso sabji pai thake na sabji ekla pai thake, apni khan likhi na janai dibo pare. Etu khobor bi ekta viral video la opor te ase, juntu tu ekta Pakistan la maiki tu hoishile enika saman dam bishi uthi uthi jai thaka karne tai enika gussa lagi na tai la bacha khan ke morai dibo niki ena hoina tai hudi ase. Yate tai para koa ase ki ajikali saman iman dam hoi jaise ki tai etia paisa tu hoishile tai ghor bhara dibo na, electricity bill terabo na, dudh kinibo na, bacha khan ke khilabole karne na, dawai kinibo na, bacha khan ke khilabo na, na bacha khan ke morai dibo, ena hoina tai para government ke gussa lagi na enika huda la dikhi ase. Etia government para poor manu khan karne tu hoile ini tahan ke morai dia nishina hi kuri dise koina koi ase. Saman dam enika bishi uthai dia karne. Mohan jinika India te saman dam uthi ase, enika Pakistan te bi, mohan la neighboring countries khan te bi bishi enika saman dam uthi jai ase koina koi ase. Football la khobor hoishile Real Madrid pra Eintracht ke 2-0 para final te harai dina UEFA Super Cup tu hoishile five times karne jiti jaise koina koi ase. IMD khan para report kora hisab te Nagaland aru North East te aji para luina August 15 tak pani bishi dangor ena giribo koina koi ase. Etu apni khan travel kora manu khan specially hushiar kurile karne janai di ase. Mokokchung district te Mongkolemba subdivision te August 10 la din te pani enika bishi dangor girina landslide hua piche te 12 families khan tu hoishile tahan etia ghor natha hoishe koina koi ase. Duita RCC building bi crack ahi ja karne tahan tu hoile ena thakibo napara hoishe aro bishi ghor tu hoishile etia tahan manu thakibo laga napara hoi jaise koina koi ase. Ghor khan bia hoi jaise koina koi ase. Etia tahan etu manu khan tu hoishile neighbors khan la ghor nohoile bi relatives khan la ghor te tahan nijor arrangement thaki ase koina koi ase. Tahan tu hoishile etia immediately emergency relief fund la under te financial assistance lagi ase koina koi ase. Etu la opor te etia aro ekta khobor ahi ase ki Mongchen tak tu hoishile rasta khuli jaise koina gari jabo pari ase koina. Hoile bi Mongkolemba para Khar jala tu hoishile rasta etia bi khuli khotom hua nai koina koi ase. Etu tu hoile olop time lagibo koina koi ase. Aru yate ekta bishi important kotha tu hoishile government la side pra etia tak etu laga opor te eku initiative lua nai koina koi ase. Rasta kiman blockade khuli ase etu sob tu hoile bosti manu khan pra hi kuri ase koina koi ase. Juntu tu hoile ekta bishi chinta kuribola aru bhabna kuribola kotha ase. Directorate of Geology and Mining Dimapur khan pra confirm kuri ase ki Kiphire, Noklak aru Phek districts khan te tahan pra limestone deposits khan paise koina. Etu matlab tu hoishile yate ki ki jaga likhina ase, ki ki bosti likhina ase, etu jaga te tahan pra limestone tu hoishile paise koina koi ase. Etia limestone tu ki ase koile, etu ekta carbonate sedimentary rock ase koi, juntu tu hoile bishi ki ki kam te use ahi thake koina koi ase, like building kora la material te, concrete materials khan te, rasta bana te, in fact toothpaste tak te kam ahi koina koi ase. Etu la opor te decorative eneka cheez khan te bi bishi kam ahi thake koina koi ase. Nagaland police khan pra koi ase ki Nagaland te etia olop din te tinta dead bodies tahan pra alag alag jaga te paise koina. Ekta tu hoishile Naga Hospital Authority Kohima te tahan pra Thursday morning te paise koina koi ase. Etu manu tu hoishile Zubza la thakise koina koi ase. Tai la exact cause of death tu hoishile etia kobo napare, hoile bi tai la postmortem karne rukhi ase koise. Doctors khan pra tahan preliminary findings la hisab te tai tu hoile enika jokhom thaki ase koina koi ase. Etia aro ekta Dimapur police pra bi etu tahan Niuland te ekta August 10 te ekta unidentified decomposed body mota ekjun laga paise koina koi ase. Tai tu hoishile red t-shirt, black half pant aru blue sandals lagai thakishe koina koi ase. Aru third wala tu hoishile non Naga ase koina koi ase. Tai tu hoile 40 to 45 years majo te hobo koina koi ase. Tai la dead body bi Thursday la din te Old NST station flyover niche te enika paise koina koi ase. Etia etu manu bi red t-shirt aro long pant black lagai na paise koina koi ase. Etia tai laga friends aru relatives khan etu jani ase koile, etu contact number di dina ase, tate contact kuribole karne koi ase. NPCC President K Therie pra Thursday te claim kuri ase ki state government tu hoishile etu bar assembly elections tu 3 mahina age December 2022 te hi conduct kuribo nishina ase Himachal Pradesh aru Gujarat te koina koi ase. Hoile bi etu claim tu hoishile BJP pra dismiss kuri ase. K Therie para allege kuri ase ki Chief Minister para recently head of department aru dusra officials khan lote development work tu accelerate kurile karne kotha kurse koina. Etu la opor te NDPP BJP seat sharing alliance la iman jaldi announce kura etu bi ekta early sign ase, etu early election hobo la koina koi ase. Etu la opor te parliamentary committee para tahan resolution loa July 16 te, etu age implement kurile nohoi na seat sharing announce kuri dia July 26 te, etu bi ekta doubt ase koina koi ase. Tai para koi ase ki kile government tu hoishile iman hurry te ase, core committee members khan Chief Minister tu hoishile tahan resolution Prime Minister ke loina etu kotha kurile nohoi na seat sharing te kile agree kuri loise ena koina koi ase. Etu matlab tu hoishile tahan December te election hobole bishi chance ase koina koi ase. Etu la opor te Therie para etu bi allege kuri ase ki seat negotiating leaders khan para election piche te NDPP para tahan BJP join kuri lobole ase na. Hoile bi etia election age te join kurise koile mohan Christian manu khan tu vote na dibo. Etu karne tahan etu election khotom howa piche te BJP lote merge kurile ase koi ase. Aru Nagaland tu hoishile enika first Christian state hoi jabo koi ase, juntu jaga te BJP government tu hoishile etu pura total power te ahi jabo koi ase. Tai para koi ase ki BJP government laga objective tu hoishile etu government form kurile ase aru etu settlement political problem Nagaland te solve kurile nohoi koina koi ase. BJP karne aru Government of India karne tu ceasefire solution ase ena koina tai para koi ase. Therie para koi ase ki Nagaland te jodi BJP government form hoise koile Naga political issue tu hoishile natural death face kuribo ena koina koi ase. Aru government employees khan la salaries khan enika delay kura, etu release na kura tu hoishile etu mismanagement karne ase koina koi ase. Etia Nagaland BJP President Minister Temjen Imna Along para koi ase ki NPCC tu hoishile enika such information kuri paise tahan najane koina koi ase. Tai para koi ase ki etu tu hoile NPCC khan la ekta presumption ase koina, juntu tu hoile Naga manu khan ke convince kurile karne ki BJP aru NDPP tu hoile kiba ekta wrong kuribole ase ena koina koi ase. Tai para koi ase ki etu time aha time te Election Commission of India para etu announce kuribo election tu hoile ketia hobole ase ena koina tai para koi dikhi ase. Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma para koi ase ki tahan para 1000 crores tahan la farmers khan ke Meghalaya te alag alag schemes la through ita tak te dise koina. Etu la opor te tahan para additional direct transfer koina 5000 each tahan la etu farmers khan la family khan ke tahan Focus Plus program ekta ase, etu la through para bishi jaldi dibole ase ena koina koi ase. Aji la last khobor tu hoishile mohan la neighboring state Assam para ase. Tate tahan la government officials khan para, matlab tu hoishile Directorate of Anti Corruption and Vigilance khan para tahan la government officials khan la opor te crackdown shuru kurise koina koi ase. Etu te tahan para duijon manu ke bribe loa time te aro red handed dhurise koina koi ase. Ekjon tu hoishile Tamulpur para ase koina koi ase, ekjon tu hoishile Golaghat te dhurise koina koi ase. Tahan tu hoishile enika manu log para bribe loa time te tahan ke red handed dhurise koina koi ase. To tahan la Anti Corruption and Vigilance tahan para koi ase ki tahan Assam te government department kiman ta ase etu sob te corruption rukhabole karne tahan enika crackdown shuru kuri dise koina. Etu te mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Mohan next khobor te notun update lote aro log kuribo.